Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Boum. Alaikum salam, Farda Jamal. Boum. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono. Boum, mon frère Amir Madi. Mnyezi Mngu yadjaanlie ka mdjuha wanono, ranyereze famiyi zahanyu. Mnyezi Mngu yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu. Yaridjaanlie ka si wandru wa hwema hunu duniani. Yaridjaanlie ka ranyero wanya mshelwa wanono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanlie djuka na heri ne ntsi. Yarihifadhwi hasontsi pia, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yadjaanlie hani ulo mwade, Mnyezi Mngu ambe unono. Hani ulo harumwa taabu, Mnyezi Mngu amtoeze taabu. Yo wandzo yalole, Mnyezi Mngu ambe mdrumshe. Yo wandzo yalola, Mnyezi Mngu ambe mdrume. Ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu, na mpartage message nyi ikao ndo mlo Facebook, na nanyi mlo TikTok tapoter. Deux sujets très importants. Ikao ye ndzima, ikao bidi riyambe juzi, karidja shinda rayamba. Amina, mon frère Ibou Said. Mnyezi Mngu yarihifadhwi, yarinike mwiso mwema. Ikao ye mwenye sujet ya juzi ngudjo risamihi, haukaya karidja shinda rayamba, he sujet ya mwando ikao ndo raka uyamba, sujet ya kandziro swafi. Wa alaikum salam, Rimka le King. Bonjour Abdou Ali Farida. Wa alaikum salam. Watukufu, ze sujet rilo nazo, sujet mbili za kiupeu na roho mbi. Ye sujet ya mwando, mbaba ikao halola wandru washe hunu Farantsa, kadja paro zaya. Wandru zahe waone ya ukaya, vaut mieux wamtsaishiye mdrumshe, Boum Simba Kaiswaria, ho mdjini. Wamtsaisha mdrumshe ho mdjini. Wa alaikum salam, Mama Nizar. E mwanamshe ola baanda mbaba hende hamlola, hadja zahe, wende wafanya mariage, e mzade hatombe enceinte, e mdrume hamrenge udja hunu Farantsa. Ikao, oyi mbaba yalona dans les 60, ikao halola mwanamshe wa âge de 25 ans. Comme ça, 25 ans, 26 ans, 27 ans. Narambe, ikao baanda halole mzade ola, e mzade hatomba enceinte, harenge mdrumshe wahe hudja hunu ha mariage, ye mwana habala ne grossesse. Ikao baanda habale grossesse hadja hunu, yende hata mdrumshe waye, hambiye mdrume ya ukaya ye mwana tsi wahaho. Be hawarahe hawaswili Farantsa. Ngaridjo hudja harumwa sujet détail. Deuxième sujet, mdzadze hatru ulo hunu Marseille. Ikao ye mdzadze hatru woyi, hakandza yafanye shughuli yahe décembre, ikao nde décembre yapvira, ye anda yahahe ne mdrume wahahe. Wa alaikum salam Hasanati Naidja Mfaume. Baanda hapveshe e mwananya, mwanamshe wahe, 10 000 euros, na woyi mwanamshe commerçante, ngena duka Moroni, ye mwananya we ulo Komori, hamwelea 10 000 euros, yende yamhuliye ye meuble na zindru Dubai. Ola mwanamshe hatru hadiwaza ukaya hadjodjuwa yahule zindru yazipvehe Komori yeye. Oui, Neva. Wa alaikum salam, mon frère Neve. Ce qui est pire, c'est quoi ? Ola mdzadze baanda hende Dubai, hapare mwananya. Wakati kao, ye shughuli igabili, hapare mwananya hamwambia ya ukaya ye mapesa yahibwa. Ola mwananya haono ya ukaya, weye nde mwanashe wahe, ngena maduka, ngena tout ce qu'il faut, ngaridjo hudja katsu détailler. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Watukufu, ngarindjiyao harumwa e sujet ya mwando. Sha raha nidjandja harumwa e sujet ya mwando, tsifanya message ya pas longtemps ya mwanamshe Mbangwa la Hambu. Ika mwanamshe uwo ruonesa ya ukaya, mwanamshe uwo haka Mayotte. Ngena wanahe Mayotte. Yidja haparisiwa ne polisi naye halolwa ni mwanamme Mndzuwani. E mwanamshe wayi hasi yapvo hasisiwa Ndzuwani. Yika ubidi yafanye tout pour tout hata yaredjeyi. Baanda ibidi yaredjeyi karidjadjuwa mba habari. Ye hafu ye ngena muo. Riheza le foto lahe pvanu. Rishemeza ya mdzadze ulo na wana. O wana wakane mdrume iho Mayotte, ye yaparisiwa yasisiwa Ndzuwani. Tsiparisa mna message comme quoi e mwanamshe woyi haoneha. Na pvo hashindi hafanya dans les 2 semaines à 3 semaines, un mois comme ça, ni vu ni connu. Mimi katsifanya message pvanu ya mdru ikao yakawa wandru watsomwona. Pvwalo recherche, souvenez-vous wo mdji, ruonesa ze sura zahahe. Rombe Mnyezi Mungu yaonehe. Mwanamshe Mbangwa woyi haoneha. Tsisha mnafiki, ikao ntsina udétailler ndro, ukaya, yamba hari, haka habaibulwa ni mwandzani wahe. Ngamzio ntsuandza nende alwa. Raha ndja hadisi ndami naye baanda haoneha. Ye famille yahe wani contacter karidja hadisi normal. Sha tsiparisa mna message comme quoi, hari habaibulwa ni mwandzani mwanamshe hama ndaye. Mdru ngu baibulwa ni mwanamshe hata rentso wana hahe. Mdru ngu baibulwa ridje pvanu rirongowe hata kakarishindi rishemeze. Alaikum salam la belle Anfouine. Rishemeze, bo mwanamshe hatru tso wone. Finalement, raha kazidjalaya 100%. Sha ridjo ishiya ukaya, kudjarenda ndrongoo, kutsi mwade, kudjahibwa. Sha haridjo mkinisha ka pvanu, woyi mwandzani waho ndiya huswaliti. Baanda huswaliti, kutsu répondre téléphone, kutsu paro wana wa watunda. Ngamzio yapvo, je vais pas aller loin. Sha ngarandzao, ye mwananyaho, yanipara, yanambia, radja pvanu, rashemeza, raonesa, raheza le foto lahahe, ha usikitifu, na taabu, razamba, ya uka we mwanamshe Mbangwa, la Hambu, hasi Ndzuwani, hasiswa Ndzuwani, ne sirikali ya Farantsa, sirikali ya Mayotte. Bonjour, fundi wangu Mohamed Mze Cheikh. Ne sirikali ya Mayotte, actuellement, ni vu ni connu, e mdrume wahe katsudjomba pvanu yaliyo, ye famille wa perturbeha, owanduizi wa perturbeha, hushindi hu résister pendant quelques semaines. Wa alaikum salam, Mama Eliana. Pendant quelques semaines, pvwatsina upare mdrume waho, pvwatsina upare wandugu zaho, rihe pvanu rishemeze rirongowe, ritowe ze sura zaho. Djeri ndo wambila ukaya apvanu djo, wahaka nde na wandzani wahe, wambaibu, ntsu détailler. J'attends, unike maelezo zaidi en privé. Si tu me donnes pas maelezo zaidi en privé, si tu me donnes pas, tu me dis pas, tu me parles pas de maelezo zaidi en privé, je vais détailler ce que j'attends. Ka we mwandzani waho mwanamshe nde yahubilisi, subhanallah. Mdru ngu biliswa ni mwandzani wahe yarentso wana. Hata ridje à ce point, ya uhe yarishemeze. Ya uhe yarishemeze. Riafishe mafoto haho. Mnyezi Mungu adjaaliye yahubenuwe. Finalement, ridje ripase ka juzi mshele wa djana, huoneha. Rihimidiya, bapvo kudjaulwa wa kudjafa, sha ngambisha ukaya c'est exprès. Ngaridjo hudja bientôt harumwa hadisi yaho. Hauka mwanamshe hangu Mbangwa la Hambu. Tsidja pvanu je parle comme si, hama nde wakati nko urongoza, eka ngapvo wana watrawa, ngapvo wana tso waona, hama nde mwananyasi ola yaoneha juzi. Rizamba. Finalement, kapvatsi maelezo zaidi. Kamtsuneleza maelezo zaidi. Mi nadja pvanu narongowa, nashemeza. Ye retour ngaridjo détailler ya ukaya ngapvo wanawashe wandza shonga. Ngapvo wanawashe wana hitima. Ka mdru ngutsaho yarentso wana, yapara ne famille yatsidjuse, ne yadunge Burundi yado henda. Subhanallah. Wende uniparo. Watukufu, ngamdjo harumwa ze sujet zahatru. Sha ngamlindo ze famille zahahe, ne mwananya yanipara. Haraka udja pvanu rifanye message, ritowe mafoto ya mwanamshe woyi, ikao famille yahahe, wa perturbeha, rwalo Komori, rwalo Bangwa, rwalo hunu Farantsa, rewalo Maore, wa déranger harali kwatsudjuwa mwananya ungeda, mdzadze wa wana, finalement, ça se pourrait ka pvanu hatsatsaya, hadungu wandzani, hadi wazo wana ne mdrume. On va venir là. Eka kudjadja wadjeleza en privé. Watukufu, wa alaikum salam, zangu mze militaire. Watukufu, ngaridjao harumwa eze sujet zahatru. Ngaridjao harumwa mbaba. Ikao c'est normal, we mbaba yaka hunu manga, yaka djumwa ulola kabila zitso zahatru. Kadja paro lola mwanamshe Mkomori, sha ka ulola kabila zindrwadjina, kadja paro hundra mna mwana. Finalement, ha tapé dans les 60 ans ngwendo. Wanashe wahe walo hunu no walo fo Komori, wamwambia vaut mieux udje ulole mwanamshe mumdjini. Oui, DJ Anzi. Salam frérot. Ah, DJ Azali. Salam frérot. Ola mwanamshe, harumwa zila zontsi pia, yika obligé washinde wambiye mbaba hawo, mdjomba hawo, yawarenga hudja hunu manga, ya ukaya hulola wanawashe wadjeni hata kutsunga hata mna mwana, vaut mieux udjo mdjini, udje ulole. Ola mbaba kadja haraya, raili hadjitsungulia depuis longtemps, kadja shinda yahundra. Oui, Samira Aimé. Wa alaikum salam. Finalement, ola mbaba hasi Komori, hende halola mna mwanamshe wa âge de 25 ans, narambe 26 ans, 27 ans. Baanda halole mwanamshe ola, nasi ngaridjo kaya haini mlango ulo Komori, yeka ipasa je viens, hasi Komori, ha récépissé, na séjour, ho dahoni hula wo mbuliyo mlango ntsobo bwana harusi. She mze woyi, woyi mze ikao, ngena makartasi yahahe, ha déclaré wananyashe wahe, sha finalement kadja paro lola Mkomori, halolo wadjeni wa Ruvu, kadja paro hundra mna mwana. Ohawo ni ukaya vaut mieux udjo lolo mdjini. Hunu Farantsa ye 60 ans heyo, djo mkinisha ke kaparisa motro, ya parise mdzadze ya hisa règles, ya tso wona damu, sha hende hula ukaya, tout est possible aux Comores, suffit utsoka manga, suffit uke je viens, wenda Komori à n'importe âge ngodjo iparisa. Hende hula halola mwanamshe, mo mdjini, mdru wa mararu wa âge de 27 ans, comme ça, wenda yamlole hula, ola mbaba hamlola hadja zahe, ola mwanamshe haka deni hawara hahe, mo mdjini, haka hula mdjini, ola mbaba hasi deuxième fois, hasi hende hafanya mariage yahe ne mdrumshe hahe, ile mdrumshe yadje, e mdzadze ha tombé enceinte. Yapvo ngaridjo amba chapeau mbaba, il a fait son boulot. Baanda ha tombé enceinte, ye motro haka upveshwa mapesa, izo pia sa zilaya. Ye mdzadze haka upveshwa mapesa ne mdrume hahe. She mapesa yala haka upréparé hawara hahe msafara. Yende ho pvondze, Tunisie, yende hula yahundre msafara yadje hunu, baanda yeye nge mariage. Ola mdzadze baanda hafanya mariage, ola hawara hapvashiya hende Tunisie. Ola mdzadze mariage yakiri, na inge mziro, Mnyezi Mngu hambuliya taufiki, hamkusudiya, e mariage yakubaliwa, mbaba hende harenge mdrumshe wahe, hadja zahe. Baanda hadja zahe, ndene mdrumshe, wawasulu hunu Farantsa. Mbaba ngugate mdrumshe, ngwandze mdrumshe wahe, hamna mwana pour la première fois. Yalola mdrumshe, yalo enceinte. Yashinda yammitsa. Yeka ndaye, par exemple. Ola motro ola ho Tunisie, hahundro msafara handjia hunu Farantsa. O wakati yahundro msafara handjia hunu Farantsa, ola motro handise ze hila. Ko pvala rangu Komori, ho msafara ndja mpréparéa. He mapesa mdrume hamwereyao. Woyi hatsa isho no wanashe wahe. Désolé, li ndrongo parce que mi na buhuo, ngamina itswa shahura, c'est normal. Ye motro handjia. Wakati ye motro yandjia, ye mdzadze hashanje usoni ula mbaba, katsubulia mbaba yamkomeya, katsubulia mbaba yamzingara, finalement, hamwambia mbaba ya ukaya: Je suis fatiguée, ngawe mndru mduhazi, nirentsi. Kawadjapvira même pas 2 ans ya mariage. Hadja hambie mdrumme wahahe ya ukaya: C'est pas obligé que nirentsi, même si je suis mal, mais je parle avec la fierté. Hamwambie mdrumme wahahe ya ukaya, vaut mieux unirentsi, nde mwana we tsi wahaho. Hadéranger mdrumme, hatabishe mdrumme, ne mdrumme yalemewe, yende zahe. Ola mdrumme katsulemewa. Hadjihundru ha avoué, hamwambia ukaya mwana we tsi wahaho. Mbaba hahe hadja, na zila pia wo mdji wakaudo zamba. Ya ukaya hewe, wo ngena mndru hunu mdjini, mumtsungule mdjomba hanyu, mdrumshe ikao yatsumstahiki. Hauka mdrumshe nge mndru mduhazi, ayi mdrumshe nge motro mtiti. Ola mwanamshe ha avoué, habuwe hanywa, hambie mdrumme wahahe ya ukaya e mwana we tsi wahaho. Na mwangalie mbaba, yalola wandru washe na wandru washe hunu Farantsa. Yatsuparo zaya mna mwana. Ça se pourrait ka mbaba ngena problème. Ça se pourrait ka mbaba katsuzaya, ça arrive. Sha utsodjo mrentsize mna mwana uwo baada hamkubali. Utsodjo mrentsize mna mwana uwo baada ha accepté. Wa alaikum salam, Komori ya haki. Sha hadjihundru à ce point, ha avoué, baada ye motro wahe yaka Tunisie, yaka ufanya msafara ndo ye mwanamshe, ye motro pvo yadja hunu Farantsa, ola mdzadze hambie mdrumme wahe ya ukaya, désolé, kutsukiriwa nirantsi, en tout cas mwana we tsi wahaho, na mwangalie upeu wa mwanamshe hama ndoyi. Wa alaikum salam, Kiki Maweni. Bon, mon frère. Wa alaikum salam, Fatima, Fatima Ahmadi. Na mwangalie upeu wa mwanamshe hama ndoyi. Yatso udjuwa ka weye mdrumme. Owanashe wahe wamtsaishiya mdrumshe. Wasiha hwenda hula wafanya tout pour tout, ye mwana mma hawo, mdjomba hawo, yenda yamlola. Yafanya mariage ndaye naye. Merci Kiki Maweni. Ye mwanamshe yawaswili hunu Farantsa. Wa alaikum salam, Chacha d'amour. Sha il a trouvé le courage. Baada hatabishe mdrumme hata ne ya découragé. Hasubuti habwe hanywa hamwambia ukaya mwana we tsi wahaho. Ye wo upeu ndawo, bwana Shahongo. Iyo roho mbi ndayi. Fanya eni za ufanya mbaba yende zahe. Sha ngodjuwe mwana haho mrende mna haramu. Ngorende mwana haho mna haramu. Ya Rabbi, na mwangalie mbaba we ibada we mbaba yatsu, narambe kweli mbaba, désolé. Narambe mbaba katsuzaya. Hauka izo amwambia pia hulola nasho ndji kudjazaya. Tu penses que c'est vrai, e grossesse inu yaho. Yapvo rangu ambe tsi wahe, yapvo tsi wahe. Yapvo tsi wahe. Sha hurende nayi, hauka ye mbaba we idjo kabaike hupviri bavuni, hwende hufanya n'importe quoi, hauka déjà mwanamme hasa hawaswili hunu Farantsa, ngawe ndawe naye, ange hunu, wo mdji wakauzamba, ya ukaya woyo ndjia, ngudjo towa mbaba uwo, uwo nde motro hahe, yende yambahiza, izo zikaukaliwa, sha wanashe wahe wanu ya ukaya, sikona besoin mbaba hatru alolo mdjini. Tsoyi mna mwana mdzima wahahe. Ngodjo subutu wambe tsi wahahe. Baike tsi wahahe. Sha hahulola hutombe enceinte. Baike baada hulola hutombe enceinte. Hwende bavuni, hwende humbirilia. Hwende Burundi ndo na mdru adjina ndo ne hawara. Est-ce que c'est obligé? Udje wambe, na yende yambalia. Ngauna mariage ndawe naye. Ye mwana uwo, hamdéclaré ma, e makartasi yahe. Wo méchant. Wo méchant. Si ndizo mtsutsa hardo zamba. Mbaba hama ndoyi, yatsuna mna mwana duniani, baike mwana wo waho nde nele karibu shila. Sha ba ye mna hanywa, ye mbaba ndo na kawayi wahahe. Yado mwangalia, ye mwana wo maudu yadjo kawe mbaba hahe. Be ike we, hauka pvanu bwana sho hangu. Na mdo djuwa ke mana mwana kola kini wana mdzadze. Ndo ukaya we mdzadze hahe ngasi sûr ka halawa ho mbani. Sha mbaba, on n'est pas sûr. Waidi ya hulola, sha ye uko udjuwa mwenyi mwana, nde mdzadze. Haka ndo uko udjuwa ke yatsoga ze règles zangu za ziyando. Eya lala nami hata ze règles zadja za bloqué ndo. Mndru kadha. Mdzadze nde uko udjuwa mbaba ye mwana. Yapvo ufanya uméchante. Ukandza waswili Farantsa, hudja Farantsa, kudja pviro barini, watabiha djuwa tabiha, kudja pviro barini, wahafa djuwa hafa, sha uhundru visa ya mariage, le karibu shila haho bado ndo ufanye msafara handjia. Ye meilleure solution ndo uhudja, upvenuo so mwa mbaba, na pvo ngapvo ze possibilité za hwenda hata umanene mdrume haho. Kango wandzo, she meilleure solution, udje udjo amba ukaya, oui, salam Lamia Kassim. Wa alaikum salam, ma sœur. She meilleure solution, ndo udja wambie mbaba he, mdrume ya hurenga, mbaba he mna mwana uwo, ya ukaya nile ntsi bate mwana wetsi wahaho. Oye mdrume he mdru kadha. Wo upeu. Bonjour Baraka Hamdan. Wo upeu. Wanasho hangu. Mrendeha vraiment makalbikasi. Mrendeha wanawashe wa peu, huka Komori. Kutsina tamba asili hunu Farantsa. Kutsina famille hunu Farantsa. Ye mbaba ye mwanashe haho waono ukaya, ye meilleure solution he mdjomba hatru, baada mdjomba hatru kadja paro dja hunu manga, mdjomba hatru kadja paro zaya. Na iyo mbaba hanambia amba Thuram, idjo kirike mwana tsi wahangu, j'accepte. Parce que tsilolo wazade wendji ndja paro hundra mna mwana. She wakati mdrumshe hanambia Amira, j'étais fier parce que mon, ah, pvanu ntsina problème sûr. Ni mdru wa uzaya. Sha huka hudja finalement, semesha mwana Malongori Ali. Finalement, ngodjo subutu mwambe ukaya, écoute, tsifanya niza ufanya wende zaho kutsukiri waelewa. Ngamuhamwe vérité, ye mwana wetsi wahaho. Mbaba he ndo yahadja. Ya Rabbi. Ya Rabbi. On va où là ? Tu oses de dire ça ? Wanawashe wendji, walona wana ikao, wandru wa umaha utsudu wa baba hao. Sha kwatsudjuwa. Kwatsudjuwa. Est-ce que c'est obligé mdru yadje avouer avec sa bouche sale ? T'as une bouche de saleté de oser de dire ça à ton mari. Hawu hadjuka mbaba hangu, n'importe quoi. T'as accepté ya hulole. Finalement, hadjuka mbaba haho bo cinéma. Wa alaikum salam, Djini Bahari. Mkabema. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wanashe wangu ngampvo mwaha. Pvanu ikana badanyi wanashe wangu, c'est pas que à vous tous. Ndo wadjo udjisentir mauvais. Hauka nganyi wazade wa peu. Kamtsina hata roho. Kamtsina hata mba ngukwamba mba sentiment. Kamtsina hata mba ngukwamba mba ubinadamu. Ya Rabbi. Pvanu be ike mbaba a divorcé. Oui, mbaba ikao vraiment, elle a mérité d'être heureuse pour la première fois. Yaka ulola mwanamshe mkomori. Halola makro wedi, halola kabila zindji. Kadja paro hundra hata mna mwana. Kadja paro hundra hata mna mwana. Hadja hahulola, ba ye hanywa, oui, oui, wahaho. Mbaba yadjisentir ka vraiment mi na mna mwana. Ba ike ndola kaina udure, e mdrumshe ngudjo ndunga, sha nga mi na mna mwana tsa. Sha hudépenser hata hulihitima, ngo bwe hanywa mwambe ukaya. Non, we tsi mwana haho. Non, we tsi wahaho, we mbaba he ndo yahadja. Neze mali, waka urenga urenge hawara haho, umbahizo la Tunisie, hata wasuli hunu Marseille. Hunu Farantsa. Yo nde ze mali zahe mbaba we yaka uhunika. Ya Latwif. Le monde va où là ? Maskini watso udjuwa. Moi que je suis là. Ntsudjinika twama mdjukukana muhata maudu. Je suis pas sûr. Ntsudjinika twama kamdjukana muhata ushao. Je suis pas sûr. Sha mwangalie mbaba woyi. Wanashe wahe wa perturbea. Wanashe wahe hata wakati wadjuwa uke mwanamshe nge mdziro, waka udouter. Waka unabili, ye mwanamshe hanamba mimi, tsishindi tsirambwa katsi mwana he mwana mme hangu. Yawa pvasa zila yandze. Katsusi, hamba tsishindi tsirambwa katsi mwana wahe mwana mme hangu. She importance, e mwana mme hatru yabaki en paix. E mwana hatru yake tranquille, e mwana mme hatru. E roho yahe ike tranquille. C'est ça. Sha finalement mwanamshe tsoyi hasa zitsamba zalo mdji, wandru ngwazidjuwao, uka pvale mwana ula tsi wahahe. C'est vrai, ye sura yahe mwana, eka ngamwambo ndo ukaya mbaba hasa djuwa ka tsi wahahe, au ke mdrumshe hamwambiya. Sha ngamlaumu mwanamshe wahahe, sababu mwatsutsaha mdru mdzadze mwamnika. Sababu mwatsutsaha mdru ikao wa âge, 30 ans, 35 ans, 40 ans, quelque, wo udjuwa uzaya. 39 ans, wo udjuwa uzaya. Sha mwende mumrenge motro wa mwanamshe wa 25 ans, 27 ans. Ridjuwa ka we déjà ngena djini wa hitswani, limbaibuo. Maka udjuwa ka ngena hawara. Ya Rabbi. Sha finalement, djo udohundra le courage de dire que c'est, we tsi mwana haho. Zila piya ngwandzo mdécourager na mbaba yende zahe. Ngamdjuwa hunu kamtsushukuriya, kamtsuhimidiya. Est-ce que wo usilamu? Est-ce que wo ubinadamu? Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mwanamshe wangu, tu vas regretter de toute ta vie, hein. Tu vas regretter de toute ta vie. Mnyezi Mungu nadjaanlie motro woyi yadje yapvo. Yabaki nde nawo yahonese za msala Firauna. Pour te punir. Subhanallah. Namwangalie mdru hama ndoyi. Na pvo fikira yahe no, mimi ndjakandza nilole mwanamshe mkomori, ba les femmes comoriennes sont méchantes. Yo nde ida he mbaba woyi, hadjihundru hadungu wadjeni hata. Finalement, kadjahundra hata faida, hosi mwa wandru washahe wadjeni, hadja halola mwanamshe mkomori, wanashahe wamtsunguwa, yarenge mdrumshe udja hunu, avec grossesse, ye mwanamshe hadja hwamba ukaya, ye mba inu tsi yahaho, e grossesse inu tsi yahaho. Wilcard Yassine. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mwanamshe wangu, essayez d'accepter un peu. Essayez d'accepter. Namdo kubali ndjema mwarendwa bo ma vampire. Mdru nge Komori ngamtsukwenda Zambie humore mwa besta mama. Na uzungulia mwenda Burundi. Itsuna hata muradi, mdru ahundru mdru arenge mdru udja hunu manga. Oli hamba, masha Allah, merci beaucoup mon Dieu de m'avoir donné un bon mari qui a deux sentiments. Hauka si ma jeune, si ma méchant envers des couples. She wazee wahatru, wona mastehi de nondro shaha. Sha yihundrwa kanyi wanashe wahatru, ranyi mlo âgé, ranyi mtso âgé, mbaba iha ze esprit. Nganyi na shahawa fantôme. Shahawa sha virus. Isho ndishilo harumwa ezungo zahanyu. Mwandzo mdetseya sans limite. Mtso usikina ndrwa umahanyu. Finalement mdru ngwandzo jeune. Wa alaikum salam, Hashim Hassan. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Ya Latwif. Badi utsitsa motsi ufa namwangalie mbaba woyi. Mariage ya 2 ans. Yaka udjisentir heureux. Yaza mna mwana. Imna mwana hewo ya mgateo, ya mwandzao. Finalement mdrumshe hadja mwambe we tsi wahaho. Utsitsa motsi hufa. Utsitsa motsi hufa. Angalia wakati mdrumshe namba, écoute, we tsi wahaho. Pvala ndapvo ya décourager mbaba hata ya roho dahoni wa mane mbaba tsoro. Haono ke meilleure solution nambe mwana tsi wahahe. Ndizo wandru wangalia ke mwana ngufanano ne mdjomba ola. Hawaraha homo mdjini. Maskini pvo mdjuwa zo kandru wandisoli wa hunu duniani. Ze résultat ngazitolwa rangu hunu duniani. Yapvo apvasa mbaba ngudjoka ufafiyo hindri. Ngudjo tsauwa ye mdjeni, hau ngudjo tsauwa ye mkomori. Ye mdjeni, wanu kwadja mrenda nayi, kwadja zada wo naye. Sha ye mkomori ndiya mrenda nayi, hauka nda subuti amba uke mwana tsi wahahe. Alaikum salam Naila Hassan. Nda subuti amba uka we tsi wahaho. Yapvo mbaba hadjuka ntsi yarende. Wanashe wahe ngwa iho ngwa gyoleo. Wabakishana harumwa zidwa. Mahe mwanamshe wengi na le courage ya udobwe hanyo hamba mafitsi. Sha katsuba ye bouche. Ye hanyo ya nkudi yahahe. Sha djihundru harengu dongo djibu na nkalizi. Wo mdru arongoa udja hunu. Maskini kila pvanu wahiya possibilité. Ya mdzadze yarongoa udja pvanu, hau mwanama yarongoa udja pvanu. Pendant 2 ans, ngapvo namna ya utso wasisa Komori, wake kwaradja iwono. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, inshallah. Nambie mbaba weya ukaya, courage à toi. Zo ndjukandza nuhambiye, utsikubali mwana wahaho. Ye mwana nguhubali le dzina lahaho. T'as le droit umrenge ye mwana. Ngawe na droit umrenge ye mwana. Ngawe na droit mwende mahakama. Humbaliya udja hunu, ye mdzadze weyi, humlola, nge harumwa mariage, comment tu vas laisser ce bébé ? Même si hamba ye tsi wahaho. Même si hamba tsi wahaho. Ngodjo djuwa u annuler mariage. Sha garder mwana haho. Utsikubali ka tsi wahaho. Wende wamlola. Raho dja mlola kadjaka mziro. Harenge grossesse baada humlola. Daike hawarahe yakaya pvwa kaudorema. Sha utsikubali. Zingara na dawe naye mzingaro mwenese ukaya ye shara ngoshidjuha naye. Mwenese ke manga ngwedjuha naye. Mwenese uka ngawe na nationalité. Mwenese ka udo mrenge udja hunu Farantsa. Mrenge ye mwana. Même si mwende mfanye ADN, wao ngwadjo amba ukaya non, c'est lui le père. Renge mwana, ndjiya hani pva undjiya. Sha utsabe ngawe découragé. Oui, apvaha mwana tsi wahaho. Sha hahubali le dzina lahaho. Parce que ye mbaba ngono kaba ikafanya ADN djo mkinisha yashindwa. Hauka yeye halola wandru washe, kadja paro, kapvatsi ya paro nga grossesse. Sha t'as le droit de prendre ce bébé. Pourquoi apvasa ? Ya Latwif. Oui, Saadi Zainaba. Na bale mwana hahendeza. Renge mwana. Ikesho wahundra nde mwana. Ye mwana kana welewa. Ka mbaba hahe mdru wa djina. Pvanu ka mwono ndziro hwamba mfanya zina. C'est ça le problème. Pourquoi mko ukubali bwana swangu kaya, weyi tsi wahaho? Ani, ho ukubali ukaya tsifanya zina en dehors de mariage, ça vous fera du bien. N'importe quoi. N'importe quoi. Yo ndjema hwamba ukaya, non, weyi tsi wahaho, au lieu ya udjisitiri, sha ngwambo ka tsi wahaho. Fanya hayina za ufanya. Urenge mwana haho. Uonese mdzadze uwo. Uka ngodjo djuwa u annuler e mariage. Hauka kutsina biwa mrenda. Subhanallah. Watukufu, ngarendao harumwa deuxième sujet. Aucun deuxième sujet qui usikitifu encore. Les femmes criminelles. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu adjaanlie mbaba woyi yatsirentsi, utsi décourager, hauka wo ndo warenge mwana woyi udja hunu, wo ndo warenge mdrumshe woyi udja hunu, we humlola. Ba, pour toi, hata urenge mwana wende zaho, umenye mariage, upinise mwanamshe harumwa entsi inu. Sha ho mdru kubali yadja djipatsa aibu comme quoi tsifanya zina. Ngapvo wanawashe vraiment wanu hama kwatsi wema. Hotso kubali ukaya tsifanya zina. Ça, c'est quoi ça ? Watukufu, ngaridjao harumwa e deuxième sujet. E deuxième sujet, woyi mdzadze ulo hunu Marseille. Yakaubidi 4 décembre pvala. Yamba hafanya ye ada yahe nde ne mdrume wahahe. Yamba hafanya ye ada nde ne mdrume wahahe. Finalement, hapvehe sheye mwanashe wahe mwanamshe, ikao ye commerçante, yo henda Dubai na hudja, ngena maduka Moroni. Hapveshe mwanashe wahe 10 000 euros, yende yamtsahishiye meuble ya ndani. Yende yamtsahishiye meuble. Djeli kaye mdzadze woyi hadjodjuwa yatsahe ze meuble zahahe hunu Farantsa, yazitria mwa conteneur yalisise. She mwanashe wahe hamwambia ukaya, pveha hunu ba Dubai ngamina relation. Ngaridjo hundra wana meuble wema. Hambesha 10 000 euros. Baada hambesha 10 000 euros, ola mwanamshe wahe, commerçante, mwanamshe, hende Dubai. Hwenda Dubai hadungana na woyi mdzadze ulo na mdrume, we ulo Komori, ngena mdrume. Ye mariage yabidi yafanyishihe décembre, hende Dubai novembre. Ola mwananya harenge billet au début novembre, ho mwisoni na novembre yadjiya se Komori. Va là-bas. Les appels fantômes. Finalement, ola mdzadze hende Dubai, hadungana na mna motro, mo mdjini hawo, mna hawara hahe, na ola mdzadze ulo na mdrume, hende Dubai. Wende hula, e wandru kwadjoka udjuwadje. Na mwangalie rangu décembre. Apvasa rizambao, ye shughuli kedjafanywa, eza kaufutia, uka pvala mdzadze, habaliya motro, mo mdjini, hawara, wende wabubuwa la vie. Baanda wawaswili Dubai, hapare mwananya, ila nde dixième jour, hamwambiye mwananya ulo hunu wo yadjo kandze nafanye shughuli, hamwambiya ukaya mapesa yahibwa. Hamwambiya ukaya mapesa yahibwa. Ngukurwa ye mwanamshe wahe. Rade mwanamshe wahe we mdru ulo na mapesa. Wayi mdru ulo na ukofanya commerce. Yalo na maduka Moroni. Ngena confiance. Na we maduka yao yambuliya ndo imwananya ulo hunu Farantsa. Wodi amnika ze mali. Hampara mbe mapesa hibwa. Ula mwambe ngarifanyao à la dernière minute. Na we ibidi ndje novembre. Hamba mi ntsudjuwa na pvo ibidi unipveshe na mapesa. Olewa, unipveshe na mapesa. Même 700 euros, c'est comme ça, 700 euros. Ni préparer nsihe. Rende ratsahe ndziya zindrwadjina. Ola mdzadze hunu Marseille, ha préparer mapesa, hayapveha, subhanallah. Hasi pvala hayapveha, hula Komori, apveha hula Dubai. Ola mdzadze ola, yapvo 700 euros na 10 000 euros. Yo 10 700 euros, nde mapesa mdzadze yakanayo. Mdzadze habaki hula kadjenda zahe, wanantsu wala. Na ila nde dixième jour ndambiye mwananya ke mapesa yahibwa, habaki ndena, ye mdru wahe ola hata ze alma, wafanya 20 jours, hasi zahe. Ola mwananya ngwambo ye shughuli dja ipulaniha. Kedjafanyisha décembre. Kedjokandza ifanyishe ketsu mwipvili. Sha pvasa rizambao, ola mdzadze hadjulihani ha namnadje. Baanda hasi zahe Komori, ola motro ola kadungana ndena wandru kwadjadjuwa ka haka Dubai. Sha hambiya ohawo ukaya ngodo Ndzuwani, finalement wakati waredjeyi, waredjeyi usiku udzima, ye motro ola habale mafoto, bonjour mama Ferdinand, mama chérie. Hende nguonese mna motro hahe. Ukaya ile 2000 ila, lini débloquer, alika Dubai, hamwambiya tout ce qu'il faut. Ngwambiye mna hawara hahe mo mdjini. Ola ndi yakaurenga, ya capture, yarenge ne mafoto, ne ze video za hawara hahe, na mdzadze, yapveshe we ulo hunu Farantsa. Nde hawara wahe motro ola yaka Dubai ndena mdzadze. Wo ndi yakaurenga ze video, ne mafoto ne ze conversation. Yapvehe hunu, hamba hende apare mwananya mwambe uke mapesa hibwa. Mnyezi Mungu, ikado tsatsa za ndrongo hama ndizo hata hale. Haukaya huono ya ukaya. Maliza, désolé, je te bloque, ok? Angalia wandru walo TikTok pia ukwafanya hazi. Olewa, dégage. Ba utsoli sarangu, tsitundu, tsiruka ze sura zaho, vraiment sura mbi swafi. Va te soigner. Mwanamshe uriso kadja ya mabanu sha, urisa swafi. Ola motro hahe, mo mdjini, hawara wahe shababi ola. Nde yakaupveha ze message, ya capture, yarenga ze video, ne mafoto, yairaya ye mdzadze ulo hunu Farantsa, yamwambiya ukaya ye mwananyaho, haka Dubai ndaye ne fiancé hangu hawara hangu. Na ola mdzadze ulo na maduka, ola mdzadze ulo na mdrume, hatsauwa yabaliye shababi mo mdjini, wende Dubai, wende wabubuwe la vie. Na we mdru ulo na mdrume. Ya oze. Ingu hontsi ya ukaya huka Dubai ndawe na shababi. Ye shababi wo hagarde mapesa. Ye shababi wo hagarde mapesa. Aye mafoto. Haina mbarongo mwaka ufanya hagarde. Ngontsi kaka zina ulata za djulwa. Ye shuhuli yahe mwananyaho muhu waho yipvulwa hasibabu ndawe. Yipvulwa hasibabu ndawe. Ya Latwif. Pvanu ngapvo wanadamu wadzadze watsuna hata haya. Ngapvo wadzadze wala hitima. Watso yelewa ya ukaya zinu ngazidjo enda hata ngazidjo udjulwa. Pvanu waka wenda wafe zembi Dubai, heze mali zahe mwananyaho. Ye ngamfilme omrende. En tout cas, kapvatsi foto la hawazi. Kapvatsi foto la hawazi. Sha ndo ukaya izo waka ufilme, nizo waka hula, na izo waka hula lelo teli, e mafoto piya ngayo yapvo. Halafu angalia mndru hama ndoyi, ye mwananyaho, yahunika mali, wabuwa maduka, ulo na magaza, iho Komori, uvumbulwa ono wandru ikao wadjishindao, heze mali zahe muhu waho, yadja hunike 10 000 euros. Huditsi na djo arnaquer na 700 euros. Wende wale e vie yaho Dubai. Kudja bale mdrumme haho wadjo ba godi wale done mdrumme. Sha hudungana, wa alaikum salam, Ustadh Bashir. Sha hudungana dauna shababi motro, mo mdjini, humhibi, humkidnape, hau ke famille kwadjadjuwa, mwende iho, mwende mabubu we la vie. Hunofikiri ukaya, yapvo shuhuli yahe mwananyaho hezili hanyi haba kwali uhibiwa, o mdji piya waisha kari uhibiwa, na pvala ze mali zila zontsi piya, uka ububu wa la vie Dubai, hufanya 20 jours, dawe na shababi, ikao e hawara hahe, de yaka hudja yazipvenuwa, ye mwananyaho ne famille wadjuwa ukaya, pvala Dubai hubala motro shababi mo mdjini, zabanda tseda Moroni warenga shababi, yadjo shinda de huye uso hozo unguni, na usiso pvontsi, na ushinda de hule mamabi, na mabeye, ho itrandani, sha uka udarenge mdru mo mdjini. Yapvo uka watsi kakuna udjulwa. Ika uka hwende Moroni, hau hwende harumwa mdji ho, hurenge shababi humbala udjayo, hadja hahurihimbu, hadja hahukorije, ho itrandani, wallahi kudja djudjulihani. Sha hwende hurenge mdru mo mdjini, ngontsi kazu kadja djudjulihani. Halafu zindru izo mwandzo ritsudo zamba. Ndo ukaya ngarambo hama sita, si kadofu bwangu midji. Si kadofu bwangu madzina. Shana mwangani mkwa madazi, wende mwananyaho. Mwananyaho. Izo yaziye shuhuli yahahe. Hasibabu ndawe, ba ukandza wende wado tsondzwa. Hau ukandza wende wado tulwa mihono, désolé. Hau ukandza wado fanya ushafu. Hau uka unu ushafu, ndo wamenyani za nkili. Pvanini yo uliwa, ndjaka udjaka pvanini mdru la. Oui, yo uliwa. Kukwandzo udjibiza mdru waho yadjibiwa. Ngudjo yi, ngudjo mla, ngudjo itsondza ndro, ngudjo tula mihono, ngudjo ikomia shi magnifique, ngudjo itushe shi magique. Izo piya zo udjo ufanyishiha. Halafu baanda windji wahanyu. Nganyi wandru maduhazi. Wandru wa umahanyu izo kwadjaka mfanyani izo. Ngamwandzo mazababi wadwe zifanya. Ngamwandzo watoto wadwe zifanya. Na mkiradhi. Nyi mwawasulu dans les 55 ou dans 60. O wakati wahanyu sa upviri. Na mwambiyo ndo umahanyu wamdjipvizani heli wakamdjipvizani hata mdje mrizaye. Sha mtsidje mdandza ngamwandzo mazababi ba shababi ngudjo kasha itswa piya. Shababi ngudjo kantsi pvala yarenge 2 heures de temps djumwa tso itsondza. Shababi ngudjo kantsi pvala ke djumwa wira mamabi na uyikomea. Izo zahatru si liliyo apvasa. Nde ridjo udjo ufanya izo. Wao riwandzao. Sha tsi ndanyi wadzadze hatru. Tsi ndanyi wadzadze hatru. Na ina mdzadze yadunga ndrongoo hama ndizo, wali hitima. Hauka ngodjo menyo akili. Ngodjo menyo akili. Ngodjo djihundra wawe. Hufanya ndrongoo, pvanu inu ya uliwa, yeka iliwa. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu naripvwene shari. Hauka unu ubabufu wa unu ani, ngammenyo za nkili hamtsondzo, ngammenyo za nkili hamkomeyo, ngammenyo za nkili hakaresi. Na wezo wa baba hatru ngwadjaka udu hafili yatsolala position ndzima, rifanye mwana. Mdja pvasa ngamhundro mazababi, ngwamenyao za nkili, mlatsa za nkili, ne ze dira, ngamrongoze mali za ze fami mdo zilatsa. Ngamrongoze mali za ze fami mdo zilatsa. Hauka leo ngorongoa mali ulatse? Ha? Tsilolwa pendant 20 ans. Tsilolwa pendant 30 ans. Ndjaka udjoka pvanu inu, mdru itsondza. Wo mtsondzo tsi wahanyu bo wadzadze, wo wahe mazababi. Wo waye mazababi. Mutira yo yo cul, bien sûr. Comment tu peux pas faire tout pour que ta femme reste pour toi ? Ta femme reste pour toi. Que tu gardes ton foyer. Tu peux jouer chez classe. Tu peux jouer chez romantique. Tu peux jouer à n'importe geste. Emdrumshe waho yake satisfait. Sha tsi ya hanyu nyi wadzadze. Ngamfanyiwao zo, ngamwangamizao ze famille. Heze mali za ze famille. Ngamtsozinika mazababi. Hasibabu ushamfu. Wakati kamsa mbili dati. Msa mbili dati, na mkinaye. Mdzadze hama ndawe, commerçante, yapvo ngoneso ka ze mali zahaho. Ne mali ukaho ulo nayo Moroni, yao piya ngadjo enda harumwa mazababi. Hauka mazababi, shababi uka tsutsaha djuwe. Baike amferi yo ulisa, nge shangazao, ngudjo fanya tout ce qu'il faut. Yahurande folle, ili udo mledjeziza. Hauka zintsi ndrongo mwaka uzifanya. Bayi hasitara na mziye. Mbaki nda nyi wababa, no, wababa ho wana hanyu. Sha ngamwono mdzadze hama ndoyi. Il a fait ça pourquoi ? Ye mana mdzadze uyafanya zinu. Ndo uka ishababi woyi, wende Dubaï. Henda ndo mweze mindru ho plafond. Yo mnika position ikao vraiment il a jamais eu. Hadjimba renge ze mali zahe mwananya, za shuhuli, hazangamiza. Ye mwananya shuhuli kedjafanyishiha. Yenda ndo gaspiller shababi. Hayi? Hantsi ba uhoza. Wongo wontsi ukabo mdzadze wewe, eshababi weka na honda taka ntsa zamba hadisi. Pvanu tsika tsibalwa honda Dubaï. Pvanu tsika dami na mdru kadha. Ngawe ndo na mdzadze, sha ngaone hawara ho mwandzao. Ngawe ndo na mdzadze, sha ngaone mna motro haho mpartageo. Ngawe ndo na le demi, sha ngaone motro haho wa eza love. Weyi nde demi mama konu débloquer. Weyi nde demi mama konu huleze nkabwa. Weyi nde demi mama konu hulea na mavazi. Weyi nde demi mama konu kaye emna rasu hangu par mois. Sha weyi nde motro wa eze love à mon cœur. Elle, c'est amour de ma vie. Mais la dame, y a pas le choix. On profite, on gagne, on mange. C'est ça. Halafu izo bo mademi, kamtsona ukaya yo aibu, yo ya upatsa aibu, ngamdjitswao ze nguo, ngamdjidénigreo, à ce point, hata mdru nde arenge ze mali zahe mwananya, yandzo yafanye ada, ubale shababi, wende wale vida wena ye Dubaï, udo mpara udo abe mapesa yahibwa, e mapesa yahibwa, umdemande na 700 euros, yaridi yahwereye, ye shuhuli rapportewa, finalement dja hundre kabala, Dubaï hukado na hawara, shababi, e mafoto piya haherewa, ze capture zontsi piya haherewa, udo amba kari, e mapesa yahibwa. E mapesa yahibwa. Mapesa yahibwa comment? Apvasa ze koli ziparani. Usa hulatsa confiance he mwananyo. Ye famille usa hulatsa, y a pas de confiance. Wo mdji déjà ngwa hulaniyo. Haukaya hurenge shababi yatsushinda baye hanyo. Hurenge shababi yenda yabwe hanyo ya subuti ya délire. Hurenge shababi yatsona hata mba ubinadamu. Ye shababi c'est normal. Mi tsikana mna demi, wakati naka Komori, tsikana mna demi yaka Farantsa kaunandza. Kaunandza. Yapvo c'est vrai, surtout wale pvapvo, e demi wahangu anereya mna telefoni, e demi wahangu anereya mna tricot. Yo si udjidjuwa. Eka mdru ngwandzo ndo djikaza. Bahi uka uhantsi ukaya. Ye shababi uwo kana wenda ndo hamba izo ikao mwaka ufanya. Uka uhantsi ke shababi uwo. Ye mafoto mwaka urenga pvo mwalala. Ho loteli. Mno nsabu ze nshenga za mdzadze ne shababi wana bisou. Wana bisou fantôme. C'est bark. Zo tsi bisou za kweli. Bisou za batani. Je suis pas une femme. J'ai le droit à parler à haute voix. Je suis pas une femme. La différence d'un homme, un garçon ou homme et une femme, ni makalima. Ntsirongowe dja Nakimu, ntsirongowe dja fulani, ntsirongowe dja fulani. Que je parle comme les gars. Subhanallah. Namwangaliye. Déjà ye mdzadze woyi hakubali ke mapesa yahibwa. Elle a laissé tout. Mais hadjihundru waye. Hadjihundru waye. Hakubali uka ye mapesa yahibwa, y avait pas de souci entre La maman et sa sœur. Sha angalia pvasa rizambao. Angalia pvasa rizambao. Yadje parisa ze vérité. Kapvana Dubaï yaka ula kade na mna jeune. Na shababi. Est-ce que c'est normal ? Ya Latwif. Zidi zo mona uka, c'est normal. Haka wantsu kaya un jour kana uparahaniha, kana udjula, kamkaradhi bo mademi-mama. Eka mwenda harumwa ze chambre d'hôtel ngamwendao mwafeze mbi. Na mwambiye makaribisho wanyu wado zima, hauka mademi wendji mlo hunu Farantsa. E bazi yanyu ndo renga zo l'hôtel mwerenge madjeni, baba ndo manyu kwatsushinda, wenda wompatsa na aibu, wenda mfanyani uchafu, mdo renga ze mali za ho wana, mwenike mazababi wao. Mdo nike mazababi wao. Ambiye mdrume waho, chéri, on se marie pendant 30 ans. On est vieux, mais essayez de mettre ta tête au fond. C'est très facile, quoi. Essayez, sinon je vais te tromper. Ngudjo kashe hitswa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Ye mdzadze woyi déjà katsina confiance yahe mwananya. Haukaya wo hampoignarde dans son dos. Shuhuli kaziwa décembre, à cause ya 10 000 euros, yipvulwa, kedjafanyishiha, baada 10 000 euros nde ika ugaspiyelwa shababi, iho Dubai, badala kahonde nda hule meuble, hende hula kahonda Burundi nde na shababi, na mafoto ya ntsenga, oliamba ukaya utsini filme, utsifanye mafoto, sha elle a laissé. Watukufu, ngariziao ukaya, je suis un peu mal. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema, parce que ngamdjo kaya avec le climat et le froid et le vent, si ma faible. Si ma faible, si kala wa ubahatishiwa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Yaho wadzadze wandzo watutu mazababi. Yaho wadzadze wandzo watutu mazababi. Hata asopo wado parwa na aibu. Hata asopo wadjundu wado twa ze mali woniko angalau yarenge ze mali zahe mwananya. Mhuu wahe yakandza nde décembre nda fanye ada. Yarenge yanike mwananya. Yende yahule meuble Dubai, yende yabale shababi, moto, wende Dubai, yadja pare mwananya ndo amba uka mapesa yahibwa, e mapesa yahibwa, na pvala ngende na moto Dubai ngwa bubuwao la vie. Izo piya nyi wadzadze mlo hunu Farantsa ngamzifanyao. Ngamtsongo urenga madjeni mdiwaza. O madjeni wala djwa ndo mvumbuwani. Hauka madjeni ngwa mvumbuwao ni mondziani. Ngwa mvumbuwao ni mondziani ka wamrengeni. Wanashe hangu, wanaume madjeni, wamdungao ni heze mali zahanyu, ni wana hanyu, ngwa mvumbuwao ni mondziani, ngwa mvumbuwao ni. Eka wasa wamrengeni wambihani harumwa ze loteli, hau wamrengeni wambwani ze mali, ro walo Komori, ro walo hunu, ngwa mrengeyao ni, ngwa mvumbuwao ni, ukaya, ula mi urema, ula djau, ula yo débloqué, izo piya kamtsundja akili bo wadzadze. Sha mrende ha wadzadze mafantôme, mrende ha wadzadze wa utowa riali, ya unika wanadamu, ya wangamiza ze famille, ya renga ze mali zaho wanaume, ya renga ze mali zaho wana, na mwone haya ba urisa. Urisa. Finalement, mwananyaho haziye ada, e mwananyaho haziye shuhuli. Hado renga kakoli pvala uhibiwa, na pvala kudjahibiwa. Humwambiye ke mapesa yahibwa, na pvala hubaliya mwana, uhantse mdrume haho Komori. Hubala moto Komori, mo mdjini mdja Dubai. Upare mwananyaho hamba ye mapesa yahibwa. Ye shuhuli kadjafanyishiha, finalement pvale mapesa ukada wona jeune harumwa loteli. Izo nyi wadzadze wendji ngamzifanya hunu Farantsa. Ngamtsongo wana ngwatabihao wakantsi na taabu. Nyi wanashe hatru mdjihantsi ukaya ngamwandzo mdo fanyiwa ushamfu. Wenda mno, mdo utsondzwa, na ukomelwa, na ubihwa, ni mazababi, mlatse owana hanyu, na no wandru waume hanyu, na ze fami zahanyu, haina mna rali udjo ndjia, katsubakisha harumwa e fami, sha ngwendeleo mazababi. Ngaridjo mwambiyani. Imna rali udjo ndjia ngwendeleo mazababi. Honte à vous. Kinaya, haukaya mdru yazaya mwana, ya tape dans le, yalona 10 ans, hata yalona 12 ans, hata mwana mba ngena 25 ans, hau mwana ngena 17 ans, hau mwana ngena 18, mwana ngena 18 ans, hau mwana ngena 12 ans. Wo mdzadze déjà, ye espace élargi ya Burundi, sa ngiyo ouvert, ibidi ya kinaye. Kamtsu kinaya. Sha mdjantsu ka ngamdjo parwa na aibu. Ngamdjo parwa na aibu bo wadzadze. Ngamvumbulwao nayi, ngamkaliwao bo wadzadze. Kamtsuona ta haya. Ye mdzadze uhenda Dubai. Habari ya shababi yende Burundi ndaye naye. Vous pensez que c'est normal ? Est-ce que c'est bien ça ? De gaspiller l'argent de ta sœur pour un jeune, juste y aller baiser. Namrie Mnyezi Mungu. Namrie Mnyezi Mungu. Mrado kinaya. Ba ngamdjo parwa na aibu hunu piya. Ndo na kaurisa. Wadzadze wanga walo hunu. Watsongo urantso wana no wandru waume hawo. Wadungu mazababi. Wadu wabaliya hwenda no maloteli. Ngamkaliwao. Ngamvumbulwao nayi. Namwone haya bo wadzadze hangu. Mumwandza na swabu ya Mnyezi Mungu. Je veux pas que tu, ani mdje mdru hamba katsu ya mguri manque de respect. Non. Ngamwandzo mbaki harumwa sitara nda hukana baraka. Oui, radhiya, wa alaikum salam. Namwangalie woyi hwenda hata pvase mwananya sandjia roho mbi naye. Hwambiye mwananya kahibiwe mapesa. Na pvale mapesa na habari ya shababi ngwao Dubai, ngwao Dubai, ngwa bubudiya, ngwa bubuwao vi. Finalement mwananya dja bahatisha ukaya ye hawara wahe shababi wola ndiye akaurenge mafoto, ce qui est pire. Ye hawara wahe shababi wola aka Dubai ndena mdzadze. Wo ndiye akaurenge mafoto ya transféré ula mwananya ulo hunu Farantsa. Yamonesa ukaya angalia baba le mwananya yo mapesa kadjahiba. Habale hawara hangu henda Dubai. Wo ndo akaububuwa lavi. Henda akaububuwa lavi. Wo nde hawara, enyi ngamwontsi bo wadzadze nyinyi. Ya ukaya ze hawara ikao ngamtrompa ngo waume hanyu. Ngamnégligé wana, ngamwontsi ya ukaya ze hawara zahanyu kwana wenda hata wampublieni. Mdru kadonika mdru confiance, ngarambe kaliboshi na shababi. Tampaka yapvo bon, ngamzo parce que shitswa ngashitabisha, je suis mal. Je peux pas continuer à ce point, parce que vraiment ça fait mal. Pvo yaka, wanu wandru ikao walo prêt wa sacrifier wa ani, wanike mazababi mali, wa gâter mazababi, mdru yarentse famille, yarentse wana. Ne mdru angalie shababi pour avoir quoi l'intérêt juste, ufanya zina. Juste ulala na mdru. Na mwende mwahule mipira. Eka izo ndizo mwandzao. Va acheter eze machine. Mdjo mdo djirumiliya 2 heures de temps na 3 heures de temps. Na mwende mwahule ze machine. Ne mbaki na nyuma ngo waume hanyu. Ne mbaki omalahoni. Eze machine zo ngazo vibrata kazo paro djo lemewa. Hunu re mazababi, lwangu maduhazi, kapvatsi walo na nvu. Sontsi piya ngasi sawa. Mazababi wanga walo hunu watsongo hula malala. Mazababi wanga walo hunu watsongo enda wahulu ze dopage. Yapvo ketsina mdru mduhazi, ketsina shababi, on est tous pareils. Sha le mdru ngurantse mdru mahe Komori, yabale shababi ho mdjini, ngwandro wahule zindru Dubai, yabale shababi, hari wola ndo, yende hula ndi yado mbiha kumbi, yatsodjoke shababi wola ndi yadjodja mpatsa ibu maudu. Ah, désolé. Mwambe bo mdzadze wewe, honte à toi, ye mwananyo wasa katsina confiance nawe. Naye katsu amini, haukaya, hakandza katsu muhisa djafanye ada. Comment il va venir ? Ngawe prêt ya umtuye, ngawe prêt wa umrenda naye. Yapvo est-ce que ngudjo subuti yadje ? Baada ya sa découvre kabla ze mali kazidjahiba. Sha pvala uzibala wende uka bubu la vie Dubai. Ya Latwif. Désolé.